Inuugujoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut aamma sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffiata akornanni akissaatit pillugit isumaqatigiissuteqartoqarpoq. Imaluunniit isumaqatigiissuteqarput. Illuatungeriit marlunngormat unnukkut isumaqatigiissummik atsioqatigiissimasut SIK-p siulittaasuata Jess G. Berthelsen ilisimatitsivoq. SIK Namminersorlutillu Oqartussat aningaasarsiat pillugit siornali aggustimi isumaqatiginiareerlutik isumaqatigiissutertik marlunngormat atsioqatigiissutigaat. Isumaqatigiissut SIK-p ilaasortaanut Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiini nunatsinnilu kommunini sulisunut 6700-nut atuuppoq. SIK-p siulittaasuata isumaqatigiissutissaq pillugu tunuliaquttani oqaloqatigereerlugit akissarsiat pillugit akunnermut 2 koruunit 5 ørenut qaffaanissamut isumaqatigiittoqarsimasoq SIK-p siulittaasuata pingasunngormat nalunaarutigivaa. SIK-p immikkoortortaqarfiisa isumaqatigiissut kattuffimminniit Namminersorlutillu Oqartussaniit marlunngormat atsiorneqartoq aamma akuersissutigeqqaartussaassavaat. Akuersissutigeqqaartussaavaat. Isumaqatigiissut pillugu SIK-p siulittaasua Qanoruup aallakaatitsiviani pingasunngormat pulaartoraarput. Akunnermut 2 koruunit 5 øremut qaffaaneq qanoq isumaqatigiinneraa aperineqarami ima akivoq. Tassa soorunami suna tamarmi pitsaanerusinnaagaluarpoq aamma kisima naalagaagaluaruma suli annertunerusumik qaffaarusukkaluarpugut. Kisianni tassa taamaattoqanngilaq. Kisianni aallartikkatta aallaavipput taanna qiviassagutsigu. Taava isumaqarpunga tulluusimaarutigisinnaallugit tassami marloriaammik maannakkut aallartinninngaanniit, titsinninngaanniit angusaqarpugut. Tamannalu pitsaasutut isigineqartariaqarpoq. Una isumaqatigiissummi suut ilanngunneqarneri iluarisimaarnerpaaviuk? Tassa ukiuni kingullerni annertujartuinnartumik, qujanartumik aamma ilaasortat taanna eqqumaffigileraluttuinnarpaat tapeeqqanut toqqortuisarneq. Tapeeqqallu ilai atorneqarneq ajortut, tassa imaappoq soorlu aningaasanik millionik illuartitsisimagutta tapinut assigiinngitsunik. Taava taakkua ilaanni kiviinnartarput atorneqaratik. Taamaattumik siulersuisuunerit aalajangersimapput annertujartuinnartumik aningaasarsiat toqqammavianut sapinngisamik taakkua aningaasat ilineqartassasut. Ulluni tulliuttuni taakkua tulaatagut aningaasat maannakkut isumaqatigiissutinut ataasiakkaanut agguaattussanngorpaat. Sapinngisamillu taanna aningaasarsiat toqqammavia taanna soorunami qaffatsinniarsarissavarput. Tapinut imatorsuaq agguaassinianngilagut soorlu oqartunga atorneqanngitsoortarput aammalu asuliinnaq taakkua kiviinnartarput. Taamaattumik tassa ulluni tulliuttuni aamma annertulaartumik suliassaqarpugut tassalu agguaassinissoq. Taassuma saniatigut qujanartumik aamma 1 procentimik angusaqarpugut pensionimut, taannalu assut aamma pingaartutut isigaarput, tassami sapinngisamik minnerunngitsumik inuusuttagut eqqarsaatigalugit soraarninngornissaminnut amerlanerpaamik aningaasanik katersinissaat anguniartuarparput. Kisianni neriuppunga politikerit neriorsuutertik taanna eqquutissagaat, tassa siunertaavoq 2020-mi minnerpaaffiliisoqassasoq pensionimut tunngatillugu, utoqqalinersianut tunngatillugu. Maannakkut imaakkami soorlu sisamut katersuivallaarsimaguma taavalu soraarninngorlunga. Taava utoqqalinersianik ilanngartuiffigineqarlunga aallartissaanga. 2020-milu taamatut aaqqiisoqarsimanngippat. Taava soorunami nutaamik isummertariaqassaagut qanoq annertutigisumik pensionimut taamatut nakkaatitsiniarnerluta. Isumaqatiginninniarnerit piffissami sivisuumi naammassiniarsimavasi. Suut annertunerpaamik aporfigisimavisigit? Tassa isumaqarpunga sivisuallaarujussuartut aammalu taanna aaqqivigineqarluinnaqqissaartariaqartoq, isumaqarpunga Namminersorlutik Oqartussat sulisunik amerlanerusunik tassunga isumaqatiginninniartarfimmut asap ataanut inissiisariaqartut. Kiisa ukioq ataaseq qaangiuppoq. Tassa taanna aporfiunerpaavoq, ukioq ataaseq qaangiuppoq isumaqatigiissuteqartussaagaluarluta. Maannakkullu tassa isumaqatiginninniarnissaq tullii aamma qanittuararsuanngorpoq. Tassa aporfiunerpaarpaajusimavoq Namminersorlutik Oqartussat annertunerusumik qaffaarusussimannginnamik. Kisianni isumaqarpunga siunissami kommunit annertunerusumik oqartussaaffilerneqartariaqartut, tassami kommunit Namminersorlutik Oqartussat taamaallaat 21 procent sulisut isumaqatiginninniuttarpugut sinneri kommunimi sulipput. SIK siulittaasuat, qujanaq. Uattaaq qujanaq. Taavalu allarluinnarmut saassaagut. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuassaq februaarip 13-ianili isumalioqatigiissutigineqalersoq suli ulloq manna tikillugu paasisaqarfigineqanngilaq. Partiit illuatungiliuttut tamarmik susassaqartullu suli ulloq manna tikillugu paasisaqannginnertik pakatsissutigaat. Pingasunngormat ilanngutassiaraarput. Aalisartut siunissaat suli nalunarpoq. Ullumi arfineq-marluk matuma siornali ukununnga tunngasoq, tassa aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuassaq isumalioqatigiissutigineqalerpoq. Suli ulloq manna tikillugu suli paasisaqartoqanngilaq. Assorujussuaq pakatsinarlunilu ernumaannarnarpoq. Eqqarsarnarlunilu. Suuluku isertuullugit suliarineqartut inuiannut taama annertutigisumik attuisussaq. Ajortoqarsoraalu. Tassami inuuniarnermi ulluinnarni tunngavipput. Taamatut suliarineqassappat taava ajortoqarsimassaaq. Partii Nalerarlu kisimi qulanngilaq. Puttut iluaniittorujussuuvugut. Utaqqikatappugut. Susassaqartut peqataatinneqannginnerat ajornartorsiutaasoraara. Illuatungiliuttullu aalisarnermut naalakkersuisoq isumasioqatiginialersaarpaat. Ataatsimiititaliaq aqqutigalugu aalisarnermut naalakkersuisoq isumasioqatigineqarnissaa taanna piaarnerpaamik suliarineqarnissaa aallartissavarput, taamaalilluni paasissutissat suunukua isertuunneqartut qularneqarsinnaaneri qaninnerulersinneqarsinnaammat. Aamma sumik peqataatitsisoqannginnera inuiaqatigiinnut akisusinnaasoq ilisimatuup ippassaq Qanoruumut oqaatigaa. Det kan være i forhold til. Aamma sumik peqataatitsisoqannginnera inuiaqatigiit tatiginninnerannik innarliisinnaasoq uanga nammineq isumaqarpunga. Massakkorluinnaq paasissutissiineq sukumiisumik tamatsinnut apuussisariaqalerput, taama isertuussitigisumik sulineq akuerineqarsinnaanngilaq. Naalakkersuisunut suli akuerisassanngorlugu naammassineqanngimmat suliaq pillugu avammut saqqummisisinnaaneq killeqartoq aalisarnermut naalakkersuisoq Nikkulaat Jeremiassen sisamanngormat tusagassiuutitigut nalunaaruteqarpoq. Nangillunilu allappoq taamatut suleriaaseqarneq nutaajunngitsoq. Aalisarnermut naalakkersuisoq oqaaseqartikkusullugu sapaatip akunnerata ingerlanerani arlaleriarlugu attavigigaluarparput, oqaaserusunnanili ilisimatitsisarpoq. Nunatsinni innarluutillit ikiorneqarnissaminnut ikorfartoqarnissaminnullu periarfissaat naammanngimmata ilaatigut Danmarkimut nuuttarput. Inuttut pisinnaatitaaffiit pillugit Institutti Naalagaaffiit Peqatigiit innarluutillit pillugit ataatsimiititaliaanut taama allappoq. Siullermilli nunatsinni innarluutilittut nalunaarsorsimasoq qanoq amerlatiginersut takusaqarfigeqqaariartigu. Nunatsinni annertuumik innarluutilittut nalunaarsorsimasut 2017-imi katillugit 1542-upput. Taakku kommunini ima agguataarsimallutik. Qaasuitsup Kommuniani 604, Kommuneqarfik Sermersuumi 459, Kommune Kujallermi 215, kiisalu Qeqqata Kommuniani 264. Nunatsinni innarluutillit 132 kommunerisaminniit Danmarkimut inissinneqarsimasutut 2017-imi februarimi nalunaarsorneqarsimapput. Taakkunani kisitsisinit ilaanngillat innarluutillit namminneq iliuuseqarnermikkut Danmarkimut nuussimasut. Ilaqutariit Stockikkut nunatsinni innarluutilinnut atuagassaqartitaasut naammaginagit Danmarkimut ukiut 17-it matuma siorna nuuttariaqarsimapput. Niels Stockip pania 31-nik ukiulik Arnannguaq Stock ineriartornermigut kingusissuuvoq. Nunatsinnilu innarluutilinnut periarfissat naammaginagit 13-inik ukioqartoq ilaqutariit Danmarkimut nuuttariaqarsimapput. Innarluutilittut qanoq sullinneqarnera ilinniarsimasuninngaanniit amigaataagami. Taassuma saniatigut sumiiffissaaleqisarsimallutik Niels Stockip oqaatigaa. Ineriartornera pitsannguutaassappat allatut ajornartumik Danmarkimut aamma nuuttariaqaratta qanoq pitsanngoriartornera sullinneqarneranut ineriartorneranullu iluaqutaasussaassammat. Ilaqutariillu ikiorneqarluarumallutik Danmarkimut nooreernerisa kingorna qitornaat innarluuteqartoq innarluutillit atuarfianni qaammatit marluk qaangiummata atualerpoq. Pisariaqartitaalu naapertorlugit sullinneqalerluni. Innarluutillit allat peqatigalugit atuartitaanerat assorujussuaq inuttut ataasiakkaatut ineriartornerani iluaqutaasimavoq. Aatsaallu Danmarkimi najugaqareerlutik ikiorneqarnertik naammagisimaalerpaat. Taamaalillutalu siullerpaamik isigalugu panitta qanoq pitsaatigisumik sullinneqarnera. Ilaqutariit nunatsinnut uteqqinnissaminnut pilersaaruteqanngillat. Sammissimiiginnassaagut. Nunatsinni innarluutilinnut atugassarititaasut naammaginanngitsutut nalilerneqartarput, imaluunniit nalilerneqarput. Inuttut pisinnaatitaaffiit pillugit institutsip nalunaarusiaani isornartorsiorneqartut ilaatigut ukuupput. Siullertut ilinniarfinni innarluutilinnut sullissisinnaasut amigaatigineqarneri. Aappaattut innarluuteqarneq pissutigalugu assigiinngissitsisoqartillugu illersuutaasinnaalluartunik peqannginnera isornartorsiorneqarpoq. Pingajuattut innarluutillit pisortat assartuutaannik apuuffissaminnut apuunniartarnerat ilungersunarmat angerlarsimaffinniit minniit anisarnerat killeqartoq nalunaarusiami tikkuarneqarpoq. Sisamaattut nunatsinni innarluutilinnut tunngasunik paasissutissanik ilisimasanillu amigaateqarnera uparuarneqarpoq. Oplever udfordringer. Inuit innarluutillit unammillernartunik amerlasuunik nalaataqartartut tusartarpagut. Aqqusinertigut tikikkuminaatsunik angalaniarnerat ajornartorsiutaasarnera nalinginnaasuuvoq. Aammali inuit innarluutillit amerlasuut pisortaqarfiit susassaqarfiillu akunnerminni suleqatigiinnginnerat nalaatarpaat, soorlu assersuutigalugu isumaginnittoqarfik kiisalu suliffissaqartitsiniarnermi ingerlatsivik. Nunatsinni innarluutillit ikiorneqarnissaminnut ikorfartoqarnissaminnullu periarfissaat naammanngitsut inuttut pisinnaatitaaffiit pillugit institutsip uparuagai isumaginninnermut naalakkersuisumiit ilisarilluarneqarput. Nunatsinnili neqeroorutigineqartartut ullumikkullu qanoq ittuunersut qimerloorneqaqqaartariaqarsorai. Nunatsinni innarluutillit isornartorsiorneqartillugit. Isumaqarpunga isigisariaqaripput nunatsinni neqeroorutit assigiinngitsut innarluutilinnut neqeroorutigineqartartut qanoq massakkut isikkoqarnersut. Nunatsinni innarluutillit pitsaanerusumik atugassaqarumallutik nunarput qimattariaqartaraat ippassaq Qanoruumi oqaluttuaraarput. Innarluutilittut qanoq sullinneqarnera ilinniarsimasuninngaanniit amigaataagami. Pissutsit taamaanneri isumaginninnermut naalakkersuisup naammaginartinngilai. Ajuusaarnartorujussuuvoq taamannak inissisimassagaanni taamaallu oqariartuuteqartoqassaaq. Nunatsinni innarluutillit 132 kommunerisaminniit Danmarkimut inissinneqarsimasutut 2017-imi februarimi nalunaarsorneqarsimapput. Innarluutillit nammineq iliuuseqarnermikkut Danmarkimut nuussimasut kisitsisini taakkunani ilaanngillat. Nunatsinnili innarluutilinnut neqeroorutaasartut Danmarkimi innarluutilinnut neqeroorutaasartunut sanilliukkuminaatsut Martha Abelsenip erseqqissarpaa. Soorunami naammagiinnarsinnaanngilagut, aamma takusinnaavarput nunatsinni innarluutillit tamavimmik ataasiakkaarlutik isiginiarneqartarput. Soorunami Danmarkimi periarfissat amerlanerujuaannassapput inunnut 5 millioninut, innuttaasunut 5 millioninut, taakkua sanasussaavaat, neqeroorutitillu taakkununnga tulluussartuartussaallugit. Uagut qassit 50.000-iulluta nunatsinni periarfissarititaasut aallaavigalugit iluanni pitsaanerpaamik qanoq sullissisoqarsinnaanera annertusartuassallugu naalakkersuisuninngaanniit anguniartuarparput. Naalagaaffiit Peqatigiit innarluutilinnut isumaqatigiissutaa Danmarkip atsiornikuuaa. Taamaaliornermigut innarluutillit atugaasa naammaginartuunissaat akisussaaqataaffigalugu. Nunatsinni innarluutillit atugaat pillugit inuttut pisinnaatitaaffiit pillugit institutsip isornartorsiugai FN-imit misilitsinnissap tungaanut piareersinnaanerai Martha Abelsenimut apeqqutigaarput. Neriorsuisinnaanngilanngilaq kikkut tamarmik naammassereersimassagaa, kisianni Naalakkersuisuninngaanniit nukiut tamaasa atorlugit ullut tamaviisa susassaqarfiit peqatigalugit pitsanngorsaajuarnissaq anguniartuarparput. Taakkualu iluanni, killinngitsittaasa iluanni sulisoqarnissaa qulakkeerniartussaassallugu. Martha Abelsenip inuttut pisinnaatitaaffiit pillugit institutimeersut februaarip 27-ani ataatsimeeqatigissavai. Nunatsinni sioqqat avammut tunisassianngorsinnaaneri aatsitassanut suliffeqarnermullu naalakkersuisup Jens Erik Jensenip periarfissatsialaanerarpaa. Nunatsinni sioqqat avammut tunisassiarineqaleraluarpata iluaqutaalluarsinnaanerat ilaatigut sanaartornermut immamillu qaffakkiartorneranut akiuiniarnermut Ujarassiup Minik Rosingip ilisimatuut Mette Bendixenip Lars Lundmannillu suleqatigalugit misissuinermi inerniliuppaa. Taamatullu oqariartuuteqarneq aatsitassanut suliffeqarnermullu naalakkersuisup nuannaarutigaa. Sioqqanik tunisassiortoqalissappat avatangiisit mianeralugit nungusaataanngitsumillu tunisassiortoqassasoq naalakkersuisup oqaatigaa. Periarfissat erseqqaarnerusumik inissinneqarnissaat annerusumillu misissuisoqaqqaartoqarnissaa ilanngullugu oqaatigalugu. Nittarsaaneqarsinnaanissaa aammalu misissuiffigineqarsinnaanissaa soorunami annerusumik nittarsaassinikkut ingerlanneqarsinnaanissaa taanna uagut soqutigisorujussuuarput. Taamaalilluta inuiaqatigiinni kalaallinut aningaasarsiornikkullu pitsaasumik ingerlatsisinnaanissamut aqqutissiueqataasinnaanissaq tassuunakkut aamma peqataaffigissagatsigu. Sioqqanik tunisassiortoqarsinnaalernissaanut aqqut suli takisoq naalakkersuisup ilanngullugu oqaatigaa. Taavalu allarluinnarmut saassaagut. Meeqqat 1951-imi misileraanermi Danmarkiliartinneqartut pillugit Kalaallit Nunaanni ICC-mi siulittaasuusimasoq Aqqaluk Lynge ukiut qulit matuma siorna utoqqatsertoqarnissaanik piumasaqartoq kingumut utoqqatsertoqarnissaanik piumasaqaqqippoq. Tupinnaqateqanngilaq taamatut pisoqarsinnaasimammat aammalu ila, ullumikkut manna killiffipput kanngusuutigaara utoqqatsersinnaanngikkutta. Uku meeqqat 22-usunit maanna arfinillit sinnerupput. Meeqqat angajoqqaaminnit arsaagaallutik 1951-imi misileraanermi Danmarkiliartinneqarput. Taakkununngalu utoqqatsertoqarnissaanik Aqqaluk Lynge aammaarluni kissaateqarpoq. Ukua meeqqat pineqartut misileraatissatut ila. Taama oqaasertalerlugu misileraatissatut pineqarnera taanna isumaqarpunga nunasiaanerup oqaluttuassartaani amiilaarnartut ilagimmassuk taamaattumik qanoq iliuuseqartariaqarpugut. Misileraanermi meeqqat aallartinneqartut ilagaat maanna 74-inik ukiulik Helene Thiesen. Taanna isumaqarpoq naalagaaffiup utoqqatsernissaa piffissanngorluinnartoq. Det er jo klokkeklart, det er staten, der har lavet Misileraaneq uagutsinnut ilaquttatsinnullu naalagaaffiup piliarigaa ersarilluinnarpoq, ukiorpassuimmi artorsaateqarluta inuuvugut, taamaattumik pissusissamisoorluinnarpoq naalagaaffiup utoqqatsernissaa. Inuit taakkua nunatta ila nutaanerup ingerlatinneqarnerani akiliisunut aamma ila. Meeqqat aallartinneqartut pillugit Juliane Henningsenip Folketingimi ilaasortaanermi nalaani ministeriunermut Lars Løkke Rasmussenimut naalagaaffimmit utoqqatsertoqarnissaanik 2009-mi apeqquteqarfigaa. Taamanilu utoqqatsertoqarnissaanik kissaat itigartitsissutigaa. Tamannali uniffigiinnassanngikkippput Aqqaluk Lynge isumaqarpoq. Danmarki utaqqiinnarnagu kisianni uagut nammineq naalakkersuisoqaratta. Naalakkersuisut siulittaasuata uagut sinnerluta innuttaasunut toqqississutaasumik iliuuseqartussaavoq. Tassani iliuusissaq ataasiinnaavoq. Utoqqatserfigissavagut inuit taakku arfinillit. Inuiaqatigiit aamma sinnerlugit taama oqimaatigisumik atugaqarsimammata siuariartornissarpunngooq anguniarlugu. Kisiannili utoqqatserfigissavagut meeqqat taamatut pineqartussaanngillat. Illoqarfinni annerni inuusuttunut katsorsaavinnik nutaanik tallimanik pilersitsinissaq peqqissutsimut naalakkersuisoqarfimmiit siunnersuutigineqarpoq. Tamanna piviusunngussappat inuusuttunit atorluarneqarnissaa ukiorpassuarni aningaasanoorajuttuunerminnut katsorsarteqqammisup 24-nik ukiullip Ilatsiaq Markussenip neriuutigaa. Ilatsiaq Markussenip ulluinnarni aalisarneq inuussutissarsiutigaa. Qujan. Sulereeraangamili akissarsiarisartakkani aningaasanoorutigalugit nunguttarnikuuai. Aningaasanik paarsisinnaannginneq. Aningaasanik qanorluunniit annertunngisunut paarisaqaraluaraanni naammagisaqannginneq. Aningaasanoorinnaavinnik. Sakkortunerpaaffissaani suutaarunissaq tungaanut aningaasanut. Ottende niende klassimili atuarallarami aningaasanoorajuttuusimavoq. Kommunip katsorsaaviani Allorfimmi qaammatini pingasuni aningaasanoortarnini pillugu katsorsarteqqammerpoq. Isumalerujussuuvoq imaat aningaasanoorajuttuunermut unitsinniarnerani nammineq misiliisarsimagaluarpunga unitsinniarlugu. Sapaatip akunnerata missaa uninngaarlugu suli sakkortunerulerluni takkuttarpoq. Inuusuttunut katsorsaavinnik tallimanik pilersitsisoqarnissaa Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfimmit maanna siunnersuutigineqarpoq. Tamannalu ukiorpassuarni aningaasanoorajuttuusimasup inuusuttoqatiminut iluaqutaanissaa qularutiginngilaa. Inuunermi aningaasanoorajuttuunerup nuanninngitsortaa tikillugu sakkortugami. Taanna qaangerniarnissaanut sakkussaalluarpoq. Aqqutissanik ujaasut. Inuusuttut 25 tikillugit ukiullit qaammatini pingasuni katsorsartissinnaassapput, tamatumalu kingorna katsorsarneqarnerup malitseqarnissaa periarfissaassalluni. Maannalu Ilatsiaq Markussen katsorsartereerluni katsorsartinnini unamminartikkaluarlugu imminut tulluusimaarutigaaq. Tumikkut ullut 226 aningaasanoorngilaat. Nuann' tulluusimaarneq. Imminut ittalaarneq. Inuusuttoqatiminullu kaammattuutissaqarpoq. Inuusuttoqatinnut oqaatigerusuppara aningaasanoornermi aqutsisinnaanngitsunik aningaasanoorajuttunik periarfissaqarpoq. Saaffiginnillu ikiorneqarnissamik. Taava sakkussaminnik tuniorarneqarumaarpoq. Illoqarfinni annerni inuusuttunut katsorsaavinnik nutaanik tallimanik pilersitsinissamik siunnersuut marsip 20-annut killilerlugu tusarniaassutigineqarpoq. Nunatsinni utoqqaanersanngortoq taamatullu nunatsinni namminersortut utoqqaanersaat Anton Geisler sisamanngormat 100-nik ukioqalersoq Inatsisartut Siulittaasoqarfianniit sølviusumik nersornaaserneqarpoq. Atagulu kunngeqarfimmi Danmarkimi inuussutissarsiortuni sulisut utoqqaanersaat takusaqarfigilaariartigu. 100-liisup tussiutit tusarusullugit kissaatigisimasai atorlugit Ilulissani erinarsoqatigiit ullaaq silatagiaapput. Anton Geislerillu illunnguani 1960-ikkut aallartisimalerneranni namminersortutut kaffibaariutigeqqaagaani ilaqutariit ullaap tungaani ataatsimooqqaarput. Soorunami ullaakkut iterneq peqqilluni nuannersuuvoq nammineq suli timi angallassinnaallugu pilluarnartaqaaq taava iterneq aamma. 100-liisulli ukiuni eqqarsaatigivallaarneq ajorpai. Taanna eqqarsaatiginerusorpara inuusuttunnguulluni peqqilluni sulinerup nuannissusia. Kunngeqarfik tamaat qiviassagaanni kisiartaavutit angisanni imminut pilersorsinnaassuseqarlutit ukiorpassuit taama angivatit. Tamannarpiarlu pillugu Anton Geisler Inatsisartut Siulittaasoqarfiannit sølviusumik nersornaaserneqarpoq. Taama eqqarsaateqarsimanngikkaluarpunga taama pineqassallunga. Uannut Saqqarmiut naleqqutinngikkaluarpoq. Pilluaqqussutilli ilaat meeraanermut utersaartitsivoq. Meeraallunimi toqusimalluni imminut sinnattorisimavoq. Iliveqarfinnut pilertuta iliverma qaannut ilivara kunguniaqortaasaa. Taavalu sinnattora tassa taanna ilillugu sinnattora inerpoq. Hundredeliinerminummi atatillugu dronningimit allakkatigut pilluaqqussutinik nassiussarsisimavoq. Tassa dronningi allagaa tikiummata taamaattumik kunguniaqortaasaa naqannillit alleqqaannginnakku taanna sinnattora. Tassa taamatut pisus inuunerma ila pineqarnissara immaqa sinnattorisimavara. Hundredeliineralu illoqarfimmiunit kulturikkut illorsuarmi Sermermiuni ualimut persuarsiutigineqarpoq. Anton Geisler, ukiunik hundredenik pilluarit. Nunatsinni utoqqaanersaavoq aamma Danmarkip naalagaaffiata tamakkerlugu niuertut suli ingerlasut utoqqaanersaraat. Soorunalumi Anton Geislerip pisiniarfia Ilulissarmiunit ilisarisimaneqarneratut eqqaaneqarpoq. Illoqarfimmi pisiassat nungukkaangata Ilulissani oqariartaaseqarpugut Antuumaasii pigissavai. Aarimmi Antuu pigissavai. Anton Geisler hundredeliinermini Inatsisartut siulittaasoqarfianiit sølviusumik nersornaaserneqarnermi saniatigut Avannaata Kommunianiit aamma Naalakkersuisunit immikkut 1000 koruuninik aningaasartalimmik ilaatigut tunineqarpoq. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutissinnaasagut. Sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi aallakaatissimasagut nittartakkatsinni KNR.gl-imi takusinnaavatit. Imaluunniit Radioavisimi aallakaatissimasat aamma tusarnaarsinnaallugit. KNR-illu nutaarsiassaqartitsiviani nutaarsiassaatigut allat aamma nittartakkatsinni atuarneqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.